Ma Quello dell'altra volta. Perché lo conoscevo, sì. Quello dell'altra volta. Ma cosa fa qua? Vai, vai, Vabbè. Al cuore Ramon! Terra puru.